Вайн массарна ма-хаъара, 23 марта вай День Конституции ду, тӀаккха и хӀун де ду шуна аьлча, сан кхетамехь, нохчийн къоман праздник ду, праздник хӀун ду? ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжин ойланца, цо дика ойла а йина, вай адам кӀелхьардаккха. Иштта решение принять дина арабаьккхина некъ бара, ткъа адам дегнера хилла, жимма шайн къоман бала берг хало гина болу нах, цунна тӀаьхьа а хӀиттина, и вайна тӀехь долу вон хӀума, вай хьийзадар дӀадаккхийта, вай кӀелхьардохуш. Иштта выбор йина, референдум йина, вай кӀелхьардаьлла де ду и, вай адамаш дуй хаийта, вай нах дуй хаийта, вай адамаш, вай цхьа бандиташ доций хаийта, вай хӀокху дуьнен чохь вай меттиг буй, нохчий дика нах буй, тӀаккха иштта хаавайча, йина референдум йина, выбор йина де ду и, тӀаккха 23 марта, и жимма яхь йолчунна безразлично хила дезаш де дац и, сан кхетамехь, жимма ницкъ цхьа аравала веза аьлла хеташ вац со, но шена тӀехь хало гина, и хала хан дагайогӀуш волу, мел волу стага, тӀаккха вай тахана муха Ӏаш ду хиъ, вай мел дика Ӏаш ду хиъ, вай паргӀат арадовла йиш йолуш дуй хиъ, аравала веза аьлла хета суна, эцу дийнахь жимма яхь йолуш, жимма а доьгӀна, шен къоман бала болуш волу стага, суна тӀехь мел хӀоьттинарг, Дала мукъ лахь, эцу дийнахь ара а вер ву. ТӀаккха иштта жимма а доьгӀна, шайн къоман сагатдеш верг, вай цхьаьний барт буй хаийта, вай цхьаьнгге а вай доьгӀна, кхин эгӀадойтур доций, и вай барт хир буй, кхин цкъа а жизни барт вай довла а долуш, вай бехкен вай бохуьйтур боций хаийта, Ахьмад-Хьаьжин новкъа тӀехь Делан шен дуьхьа вай юха ара а девлла, вай дерриге а цхьаъ дуй хаийта деза аьлла хета суна доьгӀна. Дала тӀаьхьа беркате йойла, Дала аьтто бойла массеран.